Hey guys, nkhani yofuna kugula Ameos Hotel yafika pa mwana wakanaphala kufika ponena kuti mkulu wa Reserve Bank amene padakali pano ndi George Patrick watulutsa statement, watulutsa chikalata ichi chonena kuti panopo apange cancel kugula malo amenewa, kuti malo amenewa asagulidwenso padakali pano. Zina mwa zifukwa zomuonera George Patrick ndichonena kuti komiti yomwe ikuyang'anira ndalama za anthu opuma yomwe amanena kuti public service ka fund trust kumeneko ndiyonena kuti yapanga zinthu mosiyana ndi malamulo a Reserve Bank komanso malamulo oyendetsera ndalama. So Patrick mukalata yake wanena kuti body imeneyi, trust fund imeneyi, public service trust fund imeneyi inauzidwa kunena kuti sakuyenera kupitiriza dongosolo lofuna kugula chihotelo chimenechi chifukwa chonena kuti pali zinthu zina zomwe akufufuza before kugula malo amenewa. So that's my point exactly, kunena kuti zinthu zina zomwe akufufuza before kugula malowa. Chipanda kunena kuti nkhani isinatuluke, I promise you Malawi, chibuilding chimenechi kapena chihotelo chimenechi chinakagulidwa on the taxpayers money. Okay, ndikutengereni mbuyo pang'ono. Kodi kwenikweni chinachitika ndi chani? 2023 hotelo imeneyi imagulitsidwa pa mtengo wa 47 billion. Pangodutsa chaka 2023 November wa last year mweyo inali mtengo wake more or less the same. Panopo ndalama ijayalumpha nkufika 127 billion. Ndiye kumazifunso kuti within 1 year olo inflation itakhayo neno kuti sili bwino mpaka kulumpha kufika pamenepa. Okay, khani ndiyonena kuti kodi tikanena za ndalama imeneyo kuti public service trust funds, ndalama zimenezi zimachokera kuti? Khani ndiyonena kuti anthu amene amagwira mboma aziphunzitsi, amene amapanga zaulimi, anthu amene amagwira mzipatala, ndalama yawo akamadulidwa ina imapita ku fund imene, kuthumba limeneli, cholinga chonena kuti anthu aja ntchito yawo ikatha kuti apuma adzapatsidwe ndalama zawo. Nde boma limagwiritsa ntchito ndalama zimenezo ndikupangira invest mabusiness ena ake kuti lidzipindula. Komano the thing is, that's where I'm going. Pali zinthu ziwiri zomwe ndikufuna kunena kuti boma likuyenera liwunikirepo. Apapa yes, anthu awauza kuti apange cancel asapitirire kugula hotelo imene, ndipo ayuza board ya public service funds kunena kuti within 5 days apereke ku Reserve Bank zifukwa zokwanira zonena kuti asapatsidwe chindapusa kapena asapatsidwe punishment. So zimenezo tizisiyapo. Komano nkhani ndiyonena kuti why ifeyo ngati dziko, why ifeyo ngati Malawi, why ifeyo ngati boma tikutenga ndalama zochuluka chonchi tikufuna kugula business. And business, by the way, zamveka kunena kuti anthu amene amapanga zowunika ma business ngati it's worth it, akunena ndi business yonena kuti singapindule, ndi chinthu chonena kuti sichipindula. Alright, komano ngati tikufika potenga ndalama kupangira business, pali anthu ochuluka ku Malawi kuno, mapensioners ochuluka, anthu ambiri amene akulira kunena kuti ndalama zawo sanalandire mpaka tsiku la lero. Zikumatenga zaka zochuluka kuti alandire ndalama zawo, anthu ambiri amene sanalandire ndalama zawo. Ndi chifukwa chani tikutsogoza kutenga ndalama za boma kuti tipangire business kapena tigule chinthu ngati imenechi chomwe tikudziwa kunena kuti anthu ena ake adzibapo? Chofunikira kwambiri boma lapanoli, I understand unena ndi boma lomwe likumamva, koze kufika Patrick poyankhula zimenezo kuti apange cancel kugula chimenechi zikutanthauza kunena kuti boma likumva. Komano chofunikira kwambiri, tiyeni anthu amene ali ndi mapension ndalama zawo anthu aja onse alandidwe. Kuli ana unena kuti makolo awo anamwalira mpaka pano ndalama zawo sizinalowe, sanalandire. Yeti ife ngati dziko ngati boma tikugwiritsa ntchito ndalama zimene zija kumapangira phindu. What's the need of having public service funds?
So anthuwa apatsidwe kaye ndalama zawo zotsalazo ndi zomwe tingamapangire ma business. Chinthu china ndichonena kuti panopo pakuyenera kukhala accountability. Business ina iliyonse yomwe ikugulidwa mu dzina la public service trust funds ngati ya boma, dziko anthu amalawi adzidziwa kunena kuti business iyi ndi ya boma, iyi ndi. Ndipo every year pakuyenera pazikhala audits kunena kuti business yapanga ndalama zingati. Chifukwa chonena kuti guys, iniyo mwadziwa lero za Ameos Hotel kunena kuti mafuna kulidwa ndi ndalama za public trust funds. Mbuyo mose musimadziwa. Eni mukudziwa kuti ndi ma business angati amene ali under boma, under public service trust funds. Sitimadziwa kunena kuti kupanga ndalama zingati, ma profit ni angati. Panopo boma likuyenera kukhala transparent enough komwe tikulowera. Chifukwa chonena kuti panopo anthu anatsekuka maso. China chilichonse chikuyenera kukhala poyera. Ma business onse amene boma likupanga kuyuza ndalama za anthu zikuyenera kunena kuti year on year or every 6 months pakuyenera pazikhala ma audit adzinena kuti akapanga ndalama mwakuti kuma business amenewo. Ndi anthu amene akupereka ndalama zimenezo, ma funds amenewo, ndalama yawo idzikula, isamakhale ndalama yomwe. Chifukwa chonena dividend profit yomwe kuchokera kumeneko anthuwa interest idzilowa kumatumba awo. Komano all in all ningothokoza kunena kuti at least Patrick komanso boma lolamula I think anakhala pansi ndikuunikira kuti hey guys, apa pato nkhani itiphulika, tiyeni chinthuchi tichitaye, ndi chinthuchi chikuoneka kuti chagwetsedwa, chinthuchi chisagulidwenso. Tiyang'ane ma business oti apindulira Malawi, komanso business yoti ipindulire ma pensioners, komanso anthu amene ali ndi ndalama zawo kumene kwamene sanalangire. Tiyeni tipange fast track zimenezo aliyense alangire kena kuti tiona ma business kumbuyo. Inu mukuti bwanji pa nkhani imene? One of the reasons chimene dziko la Malawi simapita pasogolo pachili chonse chifukwa chona kuti timafuna tizipanga misuse ndalama za anthu za misongo. Si ndalama za boma ati zimenezo, ndi ndalama za anthu za misongo zimene ati zigwira ntchito yake moyenera. Koma why ndalama zese zimapita kulikonse? Chifukwa choti bala anthu nake amene amafuna ndalama zake m'matumwa mwawo. Afuna agule hotel 120 chakuti billion Malawi kwacha. Then now mabungu akuyimisa kuti ayi musagule ayi musagule kaye ndalama zachuluka. Fati utizione kaye ndalama zikupita kuti kena kwa ata kusaina ndi pajapo kuti basi tagula hotel ichi. Reserve Bank tusandalama Reserve Bank kuti ya ndalama zitusa timise kaye 120 chakuti billion Malawi kwa ndalama zambiri. Ndi hotel sisi kugwiza naye. Ichi ndi chimodzi chimene mukuza kuona kuti tindi anthu amene asati business minded muboma amene anakukhala amene kuja moti olo size wa business nkana zimavuta kuka kumani ma investors kunja kuda kankhulena za business. Mukankhulana uchani ma investors mukankhulana kuti palibe chimene mukankhulena fojana kuti mutu mwanomu mulibe business iliyonse imayenda mwalephera kale. Chicho cholephera ngati ziko azisogoleri ngati mukulephera nziko kupanga kuyendesa ziko sili kuyenda chicho chikulephera mukudere mungolephera apa mfa mugule hotel 120 chakuti billion Malawi wachi. Ndeno mukuti mupanga ma profit bwanji ndaba amene zabwera pa zaka zingati. Tourism ya Malawi ya mahotel sili bwino kale. Ni hotel imene chayo ndiyo brand ndi hotel yabo ino inde komano imapanga ndalama zingati pa chaka. Ndewo 100 chakuti billion muzapanga zaka zingati. Nzeru azisogola mbiri zikwasowa. Nzeru zikwasowa. Amalawi tisoda kugona. Amalawi anasukuka maso barosunga kusise Malawi ya. Olumalawi kumuzi banoba amene anaenda amayiona kebuda. Amala anasukuka maso social media ikusegula nthu maso kwambiri. Ndemusatenga nthu koka ayesa ya. Imezo zisiye ndikayi.
ziko titende tikondeni ndama za anthu amisongo titende zisiye sizanu yayi ndama zisiza anthu asizaboma za anthu zikweza kuchito moyenera tini misewu mala yonyesoka kuli kose nsobira kumangojo obira kumene kuli nyanja onyesoka so M1 adi M1 so onyesoka ndi chani chimene kwa kule hotelo 120 billion nzeru balibe